Hvar værir núna hefðir aldrei leitað hjálpar? Ég væri bara dáinn. Ég alinn upp á Íslandi og í Nepal. Já, þetta svona heimili mín, Ísland og Nepal. Ég á fíl sem heitir Gulab Kali og pappi gaf mér hana því ég var 12 ára. Mamma var bara ótrúlega, bara fallega góð kona, sko, innan og utan. Var að berjast við manni í depressjón í nokkur ár, enni all döðdags, já. Ég hafa þessa hugmynd í mörg ár að vilja gera eitthvað sem bæti við gerðan vandamál í Nepal. Það eru mjög miklu fordómar hér eins og víða. Þannig að ég fékk Högna til að spila tónleikum. Ég var búin að þunglið í mörg ár og síðan bara allt í einu einhverju augnabliki, þá bara búm. Ég hamingjusamur. Fuglarnir að syngja og þeir eru að syngja fallegt lag. Þeir eru að syngja lag til mín. Vektist í Delhi, þá voru ég fyrsta manni að gastri. Það var mjög næmur henni með allt. Hann fyrirfór sér í nótt. Ég vil gera allt til þess að berjast gegn geðsjúkdómum. Mér finnst að maður getur talað við fílana og maður bara communication við jörðina. Þetta þessi raunveruleiki sem við sjáum, hann kannski ekki eins svart og hvítt eins og við sjáum. Hetjan hún mætir óreiðu, kaos og kaotík og skapar jafnvægi. En alltaf þegar að hetjan mætir einhverju hættu og tekst hann á við það og stefnir því og finnur frið. En það svona klassiska sagan. Available now on Video on Demand.